kemur síðan með utanfótasendingu hérna í áttina Kristjáni Flóka en Mörðu, hvað í gangi? Ægirjar, setur hann í aukt markið hvað að gera þér? Káringan á fórustíðin Ægirjar Jónasson heldur betur að setja hlutan í fyrirháleik Káringan með fórustuna hvað Árni Snær að gera þarna? Árni kemur síðan út um markinu og hér sleppa bara stjörnumenn þeir eru heldur betur að leika sér að eldinum Það bara rétt orðahöður ekki, þeir bara sleppa þegar þeir eru að bjóða heim. Og ég sett ekki inn fyrir að atna, nei Emil, sett ekki fyrir og er Örvar að jafna metin. Örvar Engels og jafna, stjarta næst í bóð. Og nú hotspinna Aron Kristoffer kemur á fjær og ægir í atna. Axel Óskar er að skalla þennan í markið, kemur vestur bóð. Og Axel Óskar er það stærstur, sterkastur og... Og ákafastu við að skalla henni í netið. Missir hann og langt frá sér, Kristján Flóki vinnur þennan. Benóni Breki, Benóni Breki! Þrjóðleik! Káir Gundryggir sigurinn! Benóni Breki Andrésson! Þessi ungi maður, Benóni Breki, myndi kynna sér til leiks með marki. Endu Breiðablik í fjórðasæti bestu deildarinnar með 41 stig einusti í undan FH sem endu í 15 með 40 Það kemur Aron Bjarnason í góða stuðu leggurinn út til hægra á Jason Daði Jason Daði frábæri færi leggurinn Viktor Karl í fyrsta marki og já, þetta fyrsta markið virkilega vel spilað hjá Breiðablik hérna frábær sendi hjá Aron Bjarn Kristoffer Ingi fekk nokkur fín færi á móti FH einhvern sem náði ekki að nýta sér hérna Aron Bjarnason komin í góða stuðu einn á móti Sergin Fól Aron Bjarnason fer á vinstri Aron Bjarnason Já, hættir við kemur inn á hægra laupinu og vill fá víti og fær víti, já, Sergin Fól hérna. Já, hægri kantmaður vestramanna gerir sig segan slæma tæklingu og strauði hérna Aron Bjarnason niður sem að Sergin á móti William Eskilinen, hvað gerir Höskuldur gríðalega örugg skitta, Höskuldur Gunnlaugsson, sendir í vitlust hótt og kemur blíkum í 2-0, frábær spinna hjá fyrirliðanum hérna. Jason, nei, Damir með frábæra sendingu þannig að Jason Daða og Elvar Baldvinsson dæmdi brotlegur og hann á leiðin í bókina. Já, þetta var hörkutækling og bara vonandi að það sé ekki eitthvað alvarlegt að. Og hérna sjáum við að Elvar Baldvinsson bara að fá rautt spjald frá Sigurði Hirti Þrastarsinni, já. Það ekkert flóki, hann fór hérna og talaði við Eðvar Eðvarsson og þeir fóru í málinn. Ísak, við erum ekki fara að fá að sjá þetta eins og enn. En þetta virkaði svona, hefði farið hann eins og ég talaði í Utan að vera ökla kúluna eða hvað kallar þetta hérna sjá þetta Já, þetta er þessi nýja lína Kemur Patrik bara með skoti nær í stöngina Já, fær einhverju nála því að skora Kemur skoti frá Deyjarni Fjallstæði sem er að gera sitt fyrsta mark í efstu deild Leifur að segja að vera Patrik Já, kemur hún inn á Höskuld Höskuld út í breiddin á Viktor Karl með fyrirgjörn og fjær Þannig kemur Kristoffer Ingi, þannig fjórða marki, já, já Sá nú ekki alveg af hverjum að fór, hvort þannig að við skalla hann bara í á móti FH í lokaleik dagsins. FH-ingar byrjuðu leikinn vel og komist tveimur mörkum yfir í fyrirháleik með mörkum frá Vuk Óskar Dimitrievits og Sigurði Bjarti Hallsinni. Káamenn létu hins vegar ekki deigan síga. Ásgeir Sigurgeirsson minkaði muninn fyrir þá gulklæddu með marki á 3050 mínútu. Arna Bjarni Aðalsteinsson jafnaði metin fyrir Káa á 51. mínútu. Gleði Káamanna var hins vegar skammvinn. Því aðeins 7 mínútum eftir jöfnunarmarkið kom Kjartan Kári Halldórsson FH yfir á nýjanleik með þriðja marki liðsins. Káa fékk svo gullið tækifæri til að segja jafna leikinn undir lokleiks en skot Viðars Arnar Kjartanssonar af stuttufæri fór ekki á markramann. Loka tölur, 3-2 fyrsti sigur Hafnfirðinga á tímabilinu. Fuera, fuera.
Orri lyftir honum hér á bakvið og hér kemur Halldór Jón og Halldór Jón með frábært til því. Vítaspinna, fyrstumennir að fá vítaspinnu hér því að Halldór Jón Sigurður Þórðarson gerði þetta frábæra lyftunum varna aftur fyrir Gísla Laxdal, kom sér á milli boltans og Gísla og fekk hann síðan í fæturnar á sér og Helgi Mikael gerir það eina sem hann gat gert held ég, dæma vítaspinnu Stefánsson. Fær það verkefni að taka þessa vítaspyrnu Fredrik Skram til varnar og Orri, hann ver frá honum, Fredrik Skram ver frá honum og heldur honum bara líka. Þess, þetta var slæmt víti. Já, Fredrik Skram las hann og greip hann.